La planta va tindre un protagonista insòlid, el foc, però no el que reduïs a cendres les fogueres i portades, sinó el qual es va retromenatge en el banquet que Amstel va realitzar per a la barraca El Cavasset, guanyadora del premi Amstel, unes fogueres de categoria. Els més dels 200 membres de la barraca El Cavasset van gaudir d'un autèntic festí de la mà del restaurant Alacantí Portabella, ambient purament festiu en una nit inovidable per a la comissió que va oferir la signatura de cerveses Amstel, que de nou es va volcar amb la festa a la cantina. treball que realice les barraques y fogueres a enrere hace poco días nos dieron el, el premio Astel a la mejor historia es un premio importantísimo además eh, nos da mucha mucha alegría porque hemos competido contra la élite de las hogueras el premio eran eran tres partes la primera ya pasó ayer que nos invitaron a cenar a todos los comisionados, hicieron aquí una cena espectacular para los 240 comisionados que estábamos aquí. Eh, nos queda otro segundo premio, que es, es un blusón que nos han diseñado solo para nosotros, con un, con un logo específico de un diseñador que tienen ellos. Y es el, el más chulo: 10.000 euros para el año que viene para, para poder hacer una portada como esta o, o mucho mejor. O sea, más que difícil ha sido apostar por una idea, hemos ido allí con. Eh, poca esperanzas de llevarnos el premio, pero con mucha ilusión de llevárnoslo. Y a ver, pues ha salido bien. De nou, el Premi Amstel Unes Fogueres de Categoria va posar en valor que totes les comissions són especials i va servir per a que les barraques i fogueres puguen continuar amb la seua tasca de difusió de la festa.